juga Pak baru ke Jakarta jadi. Serius? Serius. Lah lama tercentu dapat baru ke Jakarta kau kan. Sampai yus. Ambo bertanya cik. Nak kau tanyaan kan. Awak tengok-tengok amak dah. Oh, baso awak Minang saya tengok-tengok tu bahasa Indonesia tu. Baca calik-calik ya. Ambo di Singgalan jak bayi tengok yang Oh, aja. tengok berarti tak balik negara nak kan. Tengok dia ajakan dulu. Kalau betul sangka calik-calik. Caliak. Ambo caliak. Lanjutkan. Ambo patui. Amak nan lah sempat viral di media atau viral. Viral. Oh, viral. Alah setahun kemari. Iya. Kalau tidak salah amak nalah menduduki di bidang tarik suara ko alanjak tahun 89 kalau tidak salah. Oh, sebelum itu amak melo baru kan? Iya, sampai kan? kini baru itu masih ada. Untuk apa tuh baru? Oh, baru itu kisahnya makan. Sakit itu tidak ada pencarian lah. Basobok lah kawan malu baru beraja kanyo. Sampai ke petang kini masih ada baru di rumah. Masih ada ya? Itu. Endak mau nak menjual. Baduo gini tu kan. Nang surang tapawi lekah rumah. Nang surang dati rumah bini ama kalau belakang tu baru tu. Ndak ada minat ke menjual. Alun le kan. Kalau ada belakang rumah lah. Kalau ada dati rumah alun lah. Entah kau biung tuang. Ndak kalau minat ke menjual. Risiko ada orang nak kembali lah baru. Ya betul lah kan. Dek baru ke baru aja kisah tadi ya. Kita lagi anak baru tu banyak. Boleh ya? Boleh. Selamat datang Pondok Selero, tukang ayak senior kita. Baik itu juga kakak Dambo, kakak kontan dek kami maupun di Ed. Ayah Gibran, ayahanmu? Ayah Safran. Ndak namo kasawu tempuan dari ada. Babuni kalau sana tu mah boleh. Takkan aku barang lamo dek mah. Tu rasa takkan aja do lamo mak kalau terkacau kan. Pada buang bak di lawi di pantai pada Sabulu. Oi di pandang lawi di pandang bumi sangat lawi tagadet langka lata bawi dapat so iman di patah gua oi. Sabantalai awak bagurau dek rantau cuba ladangan. Kau indah dek ibu orang maninjau alun sampai apa baru ke Jakarta. Oi emak akan duang oi. Namo ambo ma ison sawak karajo siang melo baru malam duduk ke indua. Adonan lesi, adonan gapu, adonan licin, ada pulonan capu boleh. Apa kalau mak lah terang buruaknya dorang. Bak lo pokal boleh sengalang kah? Ambo satu belum ambo. Iyo. Amak tukang lo baru aku akan makan tukang kubak garam dia. Banyak makan. Kok lai buli hambo batanyo dang ade mama malam nang koma ada kan saranca iko malah suaro atau karajo mailo baru aju ole
batanang tanang ladu dua dang adek bule pentu nama aku mangko di kana juo melo baru isina nasa da ulu oi na akang anduang oi Ada itu mak. Bisa mak menceritakan masalah cerita baru tuh. Tapi dalam lagu ceritakan di dalam lagu masalah kisah mak baru tuh. Kalau kisah mak barunya kan? Iya. Iya kalau kisah oke. Soalnya di dalam lagu dalam kasetnya ada saja ison kawannya kawan baru makasih. Nah macam men ceko ha. Tu mak kecek kalau kawannya cuma. Ya makasihnya saja ison kawan baru. Tu masuk tuh. Tapi kalau ya tadi ndak. Kisah ison saja kawan baru. Hai guys, hari ini kita ada di Universitas Budi Sekarang kita lagi nyaksiin Bagurau sama Lamsun Tua Urang Pinang Mak Son Bule Jo Eka Sutai. Good. Mudodo saja ambo kawan jo baru mambia karayo ambo baru mamilin de ambo dua oi namun tali la denelo yuo oi namun tali la denelo yuo dia lo baru manci biya awa ala di bawah la tangango pulo kota Bali la jo baru apaan dia sarang panyangi no pasebo sarang panyangi no pasebo goyang bule
Jalan bara panjang dekan dari Jakarta ke Maria. Di Merak Bangkauni aja butuhnya. Kan enggak diupload. Oh enggak. Eko pakai upload apa kayak tadi? Kurang tukang kamera kasihan. Oh kasihan. Oh ini enggak di peselian kampung dari Jawa. Mas Beni. Ya, maaf ya Pak YouTube ya. Maaf. Itu salah Rinyo. Tidak salah bagimu. Aduh, udah nyampe ke Jawa lagi ya. Masuk wong Minang lagu Eko. Bakanda ane maka lagu Jasmine. Abadendang awak baduo. Pada manangi dia raya batin. Biar bajara amat kamantaro. Pada manangi mak raya batin. Biar bajara dia kamantaro. Bajara-jara anak udah baca. Ndak manelpon sehari udah 8 yang. Pada mana buang mak dalam dado. Kalami odeka bapak tiang. Pada sakit ini mak kapalo ambo. Dia jauh orang lain adik sairiang. Itu kan carito udah saja. Di dalam mati tak sabananya. Di mati nama indah kaibo. Awak elepi kan lain cinta pulau. Di mati hati indah kaibo. Awak elepi kan orang cinta pulau. Orang kerja kan orang mangan. Bocone itu duit tua. Siang malam menengik kangen. Agak mungkin dia oila bantuan. Awakanda Allah diberita. Badendang dia sudah dua. Obat murah rantau sekali genita. Mentali panjang eko ada. Siap pulo dasanan barangku panjang. Sabat tua limbat anak pade ambo. Dia lama adian dia kurang. Kakinya lain cadang merendo. Dia diam dia kurang. Kakinya lain cadang merendo. Iha, goyang tuh. Ikora lagu tua kakak kita woteku yang punya budi luhur. Hahaha. Oh danau maninjau, maninjau sagalo hati, maninjau sagalo jiwa. Izinkanlah denai mati. Diri ada nau nan tanang, di ai ada nau nan jati. Kok utuang pau be risau, syarat tolu ko di hati.
Tukan denai bakirin salam. Terima kasih Bang Yal yang punya Ciledug. Teku duduk angkamuko amak denai marungui irungui minantu ranca tak bakarajo. Siapa pulo nambah kaco mato di muko oe gadang abana onde buah lakan luang muda oe Allah barek sabala onde dawe jalan muda. Oe nana kalangi kacoma tula udah pakai urang nana makai oti inggila si mampai oe kalama bali onde manang alama makai. Oe nana batanang oe tanang ala dudua lai bagurau oe ama oe la sama lamko memandang awak lai mabuat nuko ada pi mama kayo. Oya dia ala bagoyang mata cincinnya ranca pulo akirama elak ranca usang indah jo api malotui yuo dan jakirama ranca usang indah jo api la malotui yuo.
udah pikir dulu apa karajo nan kadipa buwe. Kalau laki-laki tak lampau paci buru, barangai kami tambah babuwe-buwe. Are-are lungga-lungga zan are bana, are-are lungga-lungga dan sampai tangga. Are-are lungga-lungga udah gagah bana, are-are lungga-lungga pendek Sarawak. Terima kasih ya mak semalam kini Daima nyumbang Sarawak pendek semalamku. Oi langsung bana dia oi ni ati kurang nan lamu deka ko berang tulo. Yang goyang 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 di goyang, yang goyang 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 di goyang, yang goyang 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 di goyang. Kayak digoyang nih lemahkan pinggang. Oi nalabakan da are lungga-lungga dai bagurau yang ma elah samalamku. Kok ilang mana yang ma indah adoba bedona lain dai ibu ainan membau. Ay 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 ay. Terima kasih bu oi banyak banyak. Hey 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 hey. Ay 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 ay. Elo bakanda apa lagu malamku pado derintang mereka jak tadi. Oi desa kali kita basuo jan capek pulo babalia oi malam kini. Are-are lungga-lungga jan are bana, are-are lungga-lungga itu gapu abana. Are-are lungga-lungga lai katuju de udah. Are lungga-lungga oi godang bona. Oi nana kok duduk deh emak mato takkan tua. Oi dapet kopi nyalang singkek mato. Kok ada untuang deh dia elah jonan gapua. Tak basa limui oi emak oi yang diiwo. Ay are alala amai. Ay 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 ay. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Batanang tanang oi emak rasung batang dudua. Biarlah kami ramani jaba dendang nyewo. Di dalam YouTube demak bantuannya burua. Dijaliak langsung lebih burua kau nampaknya. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
arek manyu subadoso kandong macarangan oi alaila tuan oi onderang anya oi oi ibu ikola kamu kolai tampala de kareson lama nyumbangnya malam kini di mahati kita kaibo awak lapan ne calon jauram inyo bajati ne tuan noi ajolai ajuolai erana nasi jo ala kadi makan dojo apa kadi gilang aram nan jawa tipia menawa abala tapi limbo kinyo dapen kadi tan dojo ala didin yang tempatan di ruang dari tanpa yuo oi alaila tuhan oi oi alaila tabang si bang puting go di lantak tama sawa bidai bang bayu tiba di bayu apa tadi go pengojilan cuang doari urang ambil akatung gak baga oi alai bakot jangan jo kain putih di balik papan dan sabila semalam mai lampu pertama laikai kabatanyo salah tanyo ketabari gurau jo kandang dan takana oi alai dan aroi oi kalaku iko minta biarlah kami badendang bakanda lainyo dapet bagurau awak sampai pagi cancang kami ana bolaku badendang baduo sajo dalep manoi oh alai kamano bangisan manemba abia burung disangka urang go indah kanai tape pada sayo nyoala jadi kok nyampang napunyo tahu kita mangaku tak singa joda etioi oh alai aju olai oi alai rancak film di golori yang urang menonton suari bali kacang orang film main pula mati mangaleso sabala su ko atiren bilang ku kirona nakan jong bayi kaya na cuma jasa nyorung maro ade karang alam bumi di malam buang tinggal putui adalah mati tengah ya solat tudo ko kasurui adalah man katode Allah badorongan oi alaila tuhan oi oi lagu iko latadang abia kami oi mandetang abakanda ala dibari de ranca kapaduka mangkoden nai tuan lengakan de amma oi oh alai aju olai oi alai agi ala kanda kenan lain la kanda oi kanda iko pada mana kila ia coba dia bazar sama taruba kanda cacangkan yang kanda mama dia pulau di mawa nakatan yang basuo indah ada bela mona urang kota marah pangan ikut aku yang mari bali kanda bajung bakal lalu oi alai tuan odin din boleh. Hah? Boleh lu malah gulai. Oh, mohon maaf mama. Lagu kami itu tikula usang. Ndak baru usang dah jadi mama duduk dulu ya. Iyalah, duduk baru usang lu. Ini ya lu tikula usang deh. Ndak mama kan punya baru usang kan? Awak putih ya tapi pandi ya. Mama kecilnya baru. Kanakan dorako. Disumpah ndak dapat bini saudaraku. Kok bacarai melawak itu tukang dendang nan baru tinggalkan. Cogai lah. Bacogai. Nan bau gua jadi bau. Nan bagu aja nih bau.
Selamat datang, selamat bergurau kepada di sana kami Anugerah Berlian Nusantara. Lai bergurau semalam kini sama-sama di dalam duduk amak di sana. Ko kalau tiba di kampung awak di sana boleh ko pakai langkuk ko kamari pandai bahasa luang santiang bedendang rancang.
bana ke Marando di sana. Bujang Jadi- Marando. Jadi bujang lampu assalamualaikum. Oi, nampak agamu adi padang gantiang. Oi, ama, oi, nakabalai du. Oh, waduh, oh, nakabalai du. Oh, waduh, oh. Batanyo nyamu ala kakapin yang para tahun abu. Yang Marando, para tahun abu. Yang Marando. Oi apa adekku sadang Marando nene ma itu bana bunyi kapanyo ba itu bana bunyi kapanyo ka anugerah berlian denai batanyo lai konyo sia kasiko marape ngadu dua kasiko de anugerah pola gunyo dakan dua ngoi nak jale kami mandendangan nak jale kami mandendangan awak aku dibari daharok sajo dia ijo urang basampaikan dia jo urang basampaikan Ala baduo kami medendang. Oi ama oi jawu ajo dake lai tibo jawu ajo dake lai tibo. Oi tengah malam makan surang ba itu nasib dan Marando ba itu nasib dan Marando. Elok tenang tenang mandanga. Oi ama oi dia kami ba dendang duo dia kami ba dendang duo. Oi nambakan luang di pondok kita ba itu tuang dan Marando ba itu tuang dan Marando. anugerah berlian lama nyure nyure oi kareson oi atapo nandi bue nyo minta lagu nyo alun ado Oi asa yakin sama bani ai lamo jolam de kabini oh lamo jolam de kabini para lai bini oi sampai mati lah kareson oi de itu juo lanan abakana de itu juo lanan bakana ala balimu nanda api mungkin baranam Yosieka mungkin baranam Yosieka lai manggale sate padang oi ama oi balaku kijo-kijo di mungkonya lampu kijo-kijo di garobaknya Katupe kabala dagiang hilang candu manungkui di boyuwo candu manungkui di boyuwo. oi manungkui apa udanan candu dede kareson jalekan bake ambo tolong jalekan lah bake ambo Mambu kui sate awanan candu ba itu bana pantun cako ba itu bana pantun cako. Oi kok di tanah soda ulu lama dakikan yang ayam aco lama dakikan yang ayam aco.
Selamat guru sama sentua sama sekolah aja. Uang jadi kalai datang malam jako bagurau pulo kalau aco malalong surang rasian nurut ko aco tibo bialai nyo aco lalu surang bini orang ado pulo mangawani nyo biarlah pulang oi jarang-jarang asalai kabar oi tibo juo oi udai wana tadi duduk adi balakang bau ode udai di nyo duduk akamuko abang isan galanyo leman duduk alabang kamari tapi Linda sudah makan macam giling diri yang ini abang isan deh minta lagi kedua jadikan lain dulu hoi kok adikan nasoda ulu mandakikan dia panai amato hoi kok adikan nasoda ulu mandakikan dia panai amato sungai batang kelai datang dalam daerah kami jauh pulau Gigia tiga yang mandilang tidak tersangkut bulo oi nande uan kamari duduk rang sungai batang mabue acarako hai bau kadang oi lakau tangua ikan apa menan nanti kau nyo bau kadang oi lakau tangua ikan apa menan nanti kau udah naro rintang mereka mama minta lagu lalu po saja elok dan naruh ala di dalam minta lagu agak limo oi limo pulo karesan surua cie saja dan naro ala lupo awak ala usang badan ala lusua oi ala gae mangko marando baju la usang badan ala lusua oi ala gae mangko marando Udah naruh tak lagu cinta Allah kini masuk kita ke dendang parantauan. oi di mani coba di masa
kicia kabakela sua hujan jopane kita manenggang dulu bapak kai badan dia juang ini manangi tadi buang dulu bapak kai badan dia juang ini manangi padi di lubung orang kampuang pancari kayu taralah denai ke kayu api najali badan kajadi abu padobanan ko manahan nanti najali badan menjadi abu padobanan ko manahan nanti Allah baduo sajo badendang pagi rawa lasa malam kodi ala kincia na usang-usang onan manumbua dan kaya juo diala kincia manyana usang-usang onan manumbua wanjang dan kaya juo. Salu aja